This is your maths class and the topic is geometric mean. As we had already learned about arithmetic mean, in the similar manner there is a geometric mean. Geometric mean beta, geometric mean of two numbers. Geometric mean between two numbers, it is two numbers, suppose A and B, is under root AB. How it is? Suppose A and B and there is a geometric mean G are in GP. Geometric mean निकालना है मतलब GP में होंगे and when they are in GP, so their ratio is same. So there is a common ratio, that is G upon A equals to B upon G. So G square equals to AB and G equals to under root AB. That is your geometric mean. Now see exercise 12B. It's an important exercise. First question, calculate geometric mean of x and 1 by x. ठीक है, हम इसमें से फर्स्ट पार्ट ही कर लेते हैं, ज्योमेट्रिक मीन ऑफ x एंड 1 बाय एक्स. सिंपल, अभी आपको बताया ज्योमेट्रिक मीन कैसे निकालते हैं, दो नंबर्स के बीच का, दोनों का इंटू करके अंडर रूट कर देते हैं. सो इट इज़ x इंटू 1 बाय एक्स, दैट इज अंडर रूट 1, दैट इज 1 ओनली. सो ज्योमेट्रिक मीन इज 1. नाउ सी सिक्स्थ क्वेश्चन, sixth question is insert 6 geometric mean between 14 and minus 17 upon 64. Sorry, it is minus 7 upon 64. So how it is? ऐसे क्वेश्चन हमने AP में भी, अर्थमेटिक मीन में भी किए हैं. हमको 14 और माइनस 7 अपॉन 64 के इन बिटवीन 6 ज्योमेट्रिक मीन इंसर्ट करने हैं. सपोज G1, G2, G3, G4, G5 and G6. So these are 6 geometric mean in between 14 and minus 7 upon 64 and they will be in GP, are in GP. Now see बेटा, now total number of terms will become, आपको मैंने बताया था कि जितने ज्योमेट्रिक मीन होते हैं उससे हमेशा 2 टर्म्स ज़्यादा हो जाते हैं, बिकॉज देर आर 6 ज्योमेट्रिक मीन एंड इट इज 7th and 8th टर्म. सो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स हियर वी हैव 8. हमेशा इस चीज़ को ध्यान रखिएगा कि जितने भी आप अर्थमेटिक मीन एंड ज्योमेट्रिक मीन इंसर्ट करते हैं उसके बाद उसमें फर्स्ट और लास्ट टर्म ऐड करते हैं तो हमारे पास नंबर ऑफ टर्म्स 2+ हो जाते हैं. जितने ज्योमेट्रिक मीन हों उसमें 2+. So there will be 8 terms. Now applying the formula for A8 in GP is A r to the power 7. What is 8? 8 means last term. Last term is minus 7 upon 64. A means your first term 14 and r to the power 7. So minus 7 upon 64 into 14 equals to r to the power 7. 7 2s are 14. So it is minus 1 upon 64 into 2. नाउ सी, हमको इसको 7 पावर में अरेंज करना पड़ेगा, तो हम इसको -1 को -1 रह लेते हैं और 64 को हम लिख सकते हैं 2 to the power 6 एंड 2 to the power 1. सो 2 to the power 6 into 2 to the power 1 equals to r to the power 7. That will become -1 upon 2 to the power 7 equals to r to the power 7. Now see, the powers are odd. There is an odd power. Odd power में आपको पता होना चाहिए कि -a to the power ऑड पावर आप कुछ भी ले लीजिए तो वो नेगेटिव ही आता है. अगर पावर इवन लेते हैं तो वो पॉजिटिव हो जाता है. तो हियर वी हैव माइनस साइन इज देयर एंड पावर इज ऑड, सो वी कैन राइट हियर एज अ -1 upon 2 whole to the power 7 equals to r to the power 7. So r is your -1 by 2. When we have r, we can find the remaining terms. That is, we can find geometric mean, 6 geometric mean. That is, first geometric mean is G1. G1 is your second term of GP. Second term of GP, that is AR. That is, A is your, A क्या था आपका 14 and R is your -1 by 2. So it is -7. Now G2 is AR square. AR square, that is 14 into -1 by 2 square. सो इट इज़ माइनस का स्क्वायर पॉजिटिव हो जाएगा और 1 2 कैंसिल हो जाएगा. सो इट इज़ 7 by 2. नाउ सी,
G3 is AR cube that is 14 into minus 1 to the power 3. Here negative power odd that is नेगेटिव एंड एक 2 कैंसिल हो जाएगा तो आपके पास बचेगा -7/4. इन द सिमिलर मैनर G4 AR to the power 4 that is 14 into -1/2 to the power 4. अगेन इट विल बिकम पॉजिटिव, पावर इवन है तो 7/8. नाउ G5 and G6. Again in the similar manner you will calculate them. AR to the power 5 that is 14 into -1/2 to the power 5, so it is -7/16, and it is AR to the power 6 that is 14 into -1/2 to the power 6, so it will become -7, so positive 7/32. Now see another question number 7. The arithmetic mean and geometric mean of two numbers are 17 and 8 respectively. Find the numbers. You have given the arithmetic mean, you have given the geometric mean. You have to find the two numbers. So let two numbers be A and B. Arithmetic mean between A and B is 17. That is A plus B by 2 equals to 17. A plus B equals to 34. And geometric mean between A and B is what you have given. Geometric mean is 8. So therefore under root AB is equals to 8. On squaring AB equals to 64. सेकेंड इक्वेशन. बेटा आपको फर्स्ट और सेकेंड इक्वेशन सॉल्व करनी है, A प्लस बी और ए बी. आपको पहले कॉम्प्लेक्स नंबर में भी बताया गया था, जब भी आपको सम और प्रोडक्ट दिया गया हो तो आप वैसे सब्स्टिट्यूशन मेथड से भी कर सकते हैं, पर व्हेन यू हैव गिवन द सम ऑफ टू नंबर्स एंड प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स, देन फर्स्टली फाइंड डिफरेंस ऑफ टू नंबर्स बाय अप्लाइंग द फॉर्मूला a माइनस बी होल स्क्वायर इक्वल्स टू a प्लस बी होल स्क्वायर माइनस 4ab. ये एक लॉजिकल क्लास वाइज स्टेटस चेंज होता है. लाइक आप इसको सब्स्टिट्यूशन मेथड से भी कर सकते थे, पर जब हम हायर क्लास में जाते हैं तो उसको हायर लॉजिक से चीज़ों को सिंप्लीफाई करते हैं. a प्लस बी इज़ योर 34 एंड ए बी इज़ 64. सो इट इज स्क्वायर ऑफ द 34 इज 16. 3 4s are 12, 12 2s are 24 और 25, 5 2 9 और 2 11, minus 4 4s are 16, 25 2 56. So it is 0 0 11 में से 2 गए 900. So a minus b is 30. Give it equation number 3. On adding first and third, now you have sum of two numbers a plus b equals to 34. You have difference of two numbers. So solve these two equations. On adding 1 and 2, you get 2a equals to 64. So a equals to 32. In the similar manner, on subtracting first and third, so a will be cancelled out. Plus b 2b equals to 34 minus 34. So b equals to 2. Hence the two numbers are 32 and 2. Now see question number 9. It is arithmetic mean of two numbers 2 more than their geometric mean. The ratio of two numbers is 4:1. Find the numbers. You have given the ratio of two numbers. Since ratio of two numbers is 4:1. So the two numbers be 4x and x, and given arithmetic mean equals to 2 more than geometric mean. Arithmetic mean of these two numbers is 4x plus x upon 2, or 2 plus geometric mean is under root 4x into x. So it is 5x upon 2 equals to 2 plus 2x. So it is 5x equals to 4 plus 4x. So x equals to 4.
So the two numbers are, hence two numbers are 4x, so 16 and 4. Now see the next question of the exercise, question number 11. ये एक्सरसाइज इम्पॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा. इसमें स्पेशली एग्जाम्पल नंबर 10, इट्स वेरी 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. सी क्वेश्चन नंबर 11, अर्थमेटिक मीन ऑफ टू नंबर्स ए एंड बी. Sorry, arithmetic mean of two numbers is A and their geometric mean is B. Show that these numbers are. You have given that arithmetic mean and you have given geometric mean, but you didn't give, you don't have the two numbers. Let the two numbers हम suppose कर लेते हैं, क्योंकि A और B आपको already दे रखा है, तो let two numbers be, हम X और Y ले लेते हैं. बी एक्स एंड वाई, हमको इसी की वैल्यू फाइंड करनी है, एक्स और वाई की. ऑल्सो गिवन अर्थमेटिक मीन बिटवीन एक्स एंड वाई इज ए, दैट इज एक्स प्लस वाई होल अपॉन 2 इक्वल्स टू ए. दिस इम्प्लाइज एक्स प्लस वाई इक्वल्स टू 2a. गिव इट फर्स्ट इक्वेशन. In the similar manner, you have given geometric mean between x and y. What is it? It is b. So under root xy equals to b. That means xy equals to b square. Squaring कर दी तो xy आपका आ गया b square. Now again you have sum, you have product, you have sum of two numbers, you have product of two numbers. We have to find the two numbers. For that we have to firstly find difference of two numbers. By applying the formula x minus y का whole square equals to x plus y का whole square plus 4xy, sorry minus 4xy. Putting these values, x plus y is 2a, तो 2a का whole square minus 4xy यानी 4b square. So 4a square minus 4b square. So x minus y equals to, taking 4 as a common, 4 कॉमन ले लेंगे तो 2 अंडर रूट के बाहर आ गया, अंडर रूट ऑफ ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. गिव इट थर्ड. नाउ यू हैव सम ऑफ टू नंबर्स, यू हैव डिफरेंस ऑफ टू नंबर्स. एडिंग 1 and 3 you get the two numbers. Adding 1 and 3, so x plus x is 2x, y will be cancel out, so it is 2a plus 2 under root a square minus b square. Taking 2 common and cancel it out, so x equals to a plus under root a square minus b square. This is your first number, and on subtracting first and third you get the another number. On subtracting फर्स्ट एंड थर्ड, फर्स्ट और थर्ड को सब्ट्रैक्ट करें. फर्स्ट आपकी है ए एक्स प्लस वाई इक्वल्स टू 2a और थर्ड है आपका x माइनस वाई इक्वल्स टू समथिंग. तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो x से x कैंसिल हो जाएगा और ये प्लस हो जाएगा, तो 2y इक्वल्स टू 2a माइनस 2a माइनस 2 अंडर रूट a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर. टेकिंग 2 एज अ कॉमन एंड कैंसिल आउट, y इक्वल्स टू a minus under root a square minus b square. This is the second number. Now see question number 12. What is it? If a is to b equals to, you have given the ratio of two numbers 2 plus root 3 is to 2 minus root 3. Show that arithmetic mean of a and b is double of their geometric mean. Given that a is to b equals to 2 plus root 3 is to 2 minus root 3, and we have to find arithmetic mean of a and b is double of their geometric mean. Let, since the two numbers are in the ratio, so a equals to 2 plus root 3 whole x and b equals to 2 minus root 3 whole x. So arithmetic mean equals to a plus b by 2, that is 2 plus root 3 plus 2 minus root 3 whole x upon 2. That will become root 3 will cancel out. Arithmetic mean is 2. 2x and geometric mean equals to under root of 2 plus root 3 whole x into 2 minus root 3 whole x. So it will become
x into x is x square and a plus b into a minus b. So it is a square minus b square x square. That is x. So geometric mean is x. What you have to given? You have to given you have to prove arithmetic mean is double of their geometric mean. Now see, arithmetic mean, since arithmetic mean equals to 2x, so geometric arithmetic mean equals to 2 into geometric mean. Hence proved. Now see the 14th question. It's very important question. What is it? If A be the arithmetic mean of two numbers B and C, and G1 and G2 are the two geometric means then between them, then prove that G1 cube plus G2 cube equals to 2ABC. सबसे पहले since A be the arithmetic mean of two numbers B and C, A be the arithmetic mean of B and C. So A equals to B plus C upon 2. So B plus C equals to 2A. Give it first. Also given G1 and G2 are the geometric mean between them. B and C, and there are geometric mean between them G1 and G2. So they all are in GP. Now all the four terms are in GP, so A4 equals to AR cube. Capital A ले लेते हैं, AR cube. A4 means last term is your C. So C equals to A यानी first term B R cube. तो C upon B equals to R cube. तो R equals to C upon B की power 1/3. That is your R. So G1 क्या आ जाएगा आपका? G1 आपका second term, that is first geometric mean. तो AR means A आपका first term B और R is C by B की power 1/3. In the similar ways G2 is AR square, तो B C by B की power 1/3 का square. So it is B C की power C upon B की power 2/3. Now what you have to prove? You have to prove G1 cube plus G2 cube equals to 2ABC. So G1 taking LHS, G1 is B C by B की power 1/3 whole cube plus G2 is B C by B की power 2/3 whole to the power 3. So it will become whole power 3 करेंगे तो B की power 3 हो जाएगी और C by B की power 1 हो जाएगी. तो B की power 3 into C by B plus B की power 3 into C by B का square, C square upon B square. What is it? B cancel, ये B square cancel, so it is B square C plus BC square. Taking BC as a common, so it is B plus C, and B plus C is 2A by 1, so it is 2ABC. That is your RHS, hence proved.